بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulama ikram, Kuranor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar hedmotor mare 331 nombor par loire cumar óilam. Kessú dorkari voice onorare fúnaiyum. RSO r cánor mare. Yar fore tiyar kessú Arkanor Butidongor Mongdor kessú hal hali onora fúniba. Fúniba de incállah onorar opinion onora comment or mare pec goriba. Toi añára hotá fúni sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Emergency All Camp Reporter Group or bái, keén asó, bála asó né? Alhamdulillah, Allar rahmote bála así. Ekkán breaking news loi házir óiyi. Taza hóbor, tatka hóbor. Mozlum Rohingya zará osahi asón, sadharon Rohingya zará asón, onora asóle kúci óiban. Onoralla suhóbor. Crime zará asé, taralla dursambad. 14 tarík, 5 mac, 2024 ingrazi tarík. Dhakar kendriyo sorkare hoitté de RSO hoó de ibá boro dhahait. Rakhine Solidarity Organization, RSO. Tará zará forichalona gorer, I óite cúru gorí Kukuling foijjonto, A óite cúru gorí Z foijjonto, inde eto boro dhahait, Rohingyar attorokkálla ham no goríbo, yián kendriyo sorkare yián buzít faijjé. Mozlum Rohingya Allar hañsé nomaz fori, cúkuriya nomaz fori, salatul hajotor nomaz fori, Allar hañsé dua goró, prarthona goró, e zalem ókkolottu kibábe mukto fo, zalem ókkolore kibábe taratari to taratari aine aotaye niye asé, Bangladecor government kibábe taderke sasti de, sastir bidhan jari gore ebong tarare to taratari zahete arrest gore. Rohingya zatir sámne RSO zará protinidhitto gorer, dhahait, bisaror nam di, okto nam di, salisor nam di, bak butara gori hár, hed mazi, bolod mazi, said mazi, ze somosto dhahait ól asé, nari lubi, hé, e somosto un sohokare Banglar matir bisar óibo. Mozlum Rohingya dua goró. System soler, sob hotá, sob kisu, sob zagai hon bála noi, hé, etutuku buzis, etutuku onora kúci óibolla hoilam, onora cúdu dua goriba. RSO r zun dhahait ól asé, ek nombor dhahait, dui nombor dhahait, tin nombor dhahait, ebabe gori ore, tará uggwá ziba niki master planning ziba asé, Arkan Army loi miliyore, hé, Parbotto Chottogram soho ebong Arkan soho yián Rakhine rastro banaibolla sar, Rakhine Army terrorist ziba asé iba loiyore, ar Solidarity Organization, RSO, ziba Rakhine Solidarity Organization, RSO ziba asé, tará loiyore ekkán sopno bastobayon. Sopno deker, sopno dekít tákibo de bastobayon honodin no óibo. Añára onora zodi sótok táki, sóthik bábe ham gorí, hé, añára onora zodi duniyat basi táki, incállah, Rakhine Solidarity Organization, RSO loiyore, Arkan Army loi honodin ziba goitto sar planning, iba honodin bastobayon no óibo. Incállah, biiznillah, rake Allah mare ke, mare Allah rake ke. Zará crime or sáte zorito asó, siristái noi. Hé, sorkar honodin support no gore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Emergency All Camp Reporter Group or bái, keén asó, bála asó né? Message san, update no hári giyé, important uggwá call accíl WhatsApp ot, hotá hoónottu are iyan beci gurutto. Rastro forzayor uggwá guruttopurno bekti fún diyé, tar karone attún hotá hoó foijjé ar ki. Zai hók, kissú ar kissú hoibolla sailam, hári zehetu giyói. To onora sótok tákiban, suk, han, brain kúla rakiban. Alhamdulillah, tará mone goijjé de crime party ziba Rakhine Solidarity Organization, RSO ziba asé, iba mone goijjé de añára ei sob kissú razamari raijjo faiyé fán, luri furi hádde, zan se tai gorédde. Tarfore Kutufalongor ziba niki hed mazi né ki mazi hoó de, ki hoitam tare? Añára to hujjar hotá hoi no farir. Añára murubbi ól, añára no cíka. Ki Nur Bocor hoó de né? Ki Bocor hoito no fari. ARSA accíle ARSA kuwalaiye, no buzó? E ARSA zehetu accíle ARSA kuwalar. Zai hók, nouka ziyán sole ঠেঙ্গে দিয়ে দিবা। Group zibaye, songothon zibaye, party ibare hátot loi, group ino hátot loi, crime group ino hátot loi ore, ki gore de, business gore de. Hé, bisaror nam di, salisor nam di, tiya foisa loibo, beggún bák gori háibo. Yar fore har maiyafuwa cúndor ken, har zamai bidec, sai sai maiyafuaindóre ek dana goribo, sair fañs biya goribo, bisaror nam di maiyafuaindóre bisar sorile to sai cúndor mikká lagile biya gori felaibo. Head Mazinur Bocor, Kargo Jahangir buli hoór. Jahangir, কত ধানে কত চাল? তুমি বুঝো? সময় আসলে বুঝাই দিমুনি, ঠিক আছে? সময় আসলে বুঝাই দিমুনি। ওই জাহাঙ্গীর, নূর বশর, ওই সাবধান, তোদেরকে বুঝাই দিমুনি। হ্যাঁ, বাংলাদেশের আইনশৃঙ্খলা রক্ষাকারী বাহিনী, গণপ্রজাতন্ত্রী বাংলাদেশ সরকার অবশ্যই তোমাদেরকে অ্যারেস্ট করবে, আজকে হোক কালকে হোক। তোমাদেরকে মাঝি দেওয়া হয়েছে অর্থ হাতে নেওয়ার জন্য না, বিচার নাম দিয়ে অর্থ হাতে নেওয়ার জন্য না, ঠিক আছে? তোমাদেরকে মাঝি বানানো হয়েছে, যেমন মদনুর রোহিঙ্গাদেরকে সেবা দেওয়া, সরকারকে সহায়তা করা, আইনি সহায়তা করা। এখন তোমরা কি করছো? সরকারকে ফাঁকি দিয়ে কুকুলিং, আইয়ুব, তাদের কথা শুনে, তাদেরকে হাতে নিয়ে মদনুর রোহিঙ্গাদেরকে শোষণ করতেছো। বিচারের নাম দিয়ে, সালিশের নাম দিয়ে তোমরা বিচার থেকে টাকাটা নিয়ে সবাই মিলামিশি খাচ্ছ, তাই না? অসুবিধা নেই, আরো বেশি করে খাও। এদিন সেদিন না, সেদিন আরো আছে, বুঝাইতে পারছি? ওই জাহাঙ্গীর, জাহাঙ্গীর, ওই নূর বশর, সাবধান। মাঝি নাম দিয়ে তোমরা একটা সুযোগ পাইছো না, বিচার করার সুযোগ পাইছো। ও, গত রমজানেতে পর্যন্ত কত টাকা কামাইছো, সব হিসাব দিতে হবে বাংলার মাটিতে। সব হিসাব তোমাদেরকে বাংলার মাটিতে, বাংলাদেশের আইনশৃঙ্খলা রক্ষাকারী বাহিনী, গণপ্রজাতন্ত্রী বাংলাদেশ সরকারের কাছে অবশ্যই তোমাদেরকে এগুলোর জবাবদিহিতা করতেই হবে। আইনের আওতায় তোদের আসতেই হবে। হ্যাঁ, তোমরা সবাই মিলে মদনুর রোহিঙ্গাদেরকে শোষণ করতেছো, আরকান আর্মির ওখানে লোকজন পাঠাচ্ছ, টাকা পয়সার বিনিময়ে বাংলাদেশের তথ্য প্রচার করতেছো। হ্যাঁ, এ ক্যাপাসিটি তোমাদেরকে কে দিয়েছে? আমি দেখে নিমুনি ইনশাল্লাহ। বাংলাদেশের গভর্নমেন্ট সরকার অবশ্যই দেখে নিবে। তোমরা প্রতিদিন লোককে হত্যা করতেছো। ওই হেড মাঝি জাহাঙ্গীর, সাবধান। তারপর কি জানি যে নূর বশর, আর মৌলভী মোহাম্মদ নূর, আরএসওর কমান্ডার, হারুল আমিন উনসিবারাঙের, ঠিক আছে? কুকুলিং আর আইয়ুব। সময় আসলে বাংলাদেশের গভর্নমেন্ট তোমাদেরকে বুঝাই দিবে, বুঝো নাই? ভালো করে ক্রাইম করো। তোমরা মনে করছো রোহিঙ্গার কোনো সংগঠন থাকবে না, শুধু তোমরাই থাকবা, তোমরাই কাজ করবা। হ্যাঁ, লুড়ি ফুড়ি বসে বসে খাবা, তুরস্কতে ফ্লাইট বাসা নিবা, বাড়ি করবা চট্টগ্রাম, তারপরে পার্বত্য চট্টগ্রামে ওখানে গর্জনিয়া, নাইকংছড়ি, লেমুছড়ি, ওইদিকে, হ্যাঁ, কাজু বাগান, কাজু বাদাম আছে না, যেটা থাম বলা হয়, ওটার বাগান, সেগুন বাগান, গর্জন বাগান, ওগুলো শুরু করছো না? অনেক টাকা তোমরা আত্মসাৎ করছো, বাংলাদেশের গভর্নমেন্টকে ফাঁকি দিয়ে তোমরা অনেক কিছু করছো, তাই না? এতটুকু বললাম, মজলুম রোহিঙ্গা দোয়া করিও, তোমাদের জন্য বাংলাদেশের গভর্নমেন্ট অবশ্যই মজলুম রোহিঙ্গাদের সাথে আছে। আরএসওর এদেরকে আগে চিনতে পারে নাই, ওরা তো এত মির্জাফর, দেশদ্রোহী, রাষ্ট্রদ্রোহী, রোহিঙ্গাদের পক্ষে হয়ে কাজ করবে না, রোহিঙ্গাদের আত্মরক্ষার জন্য কাজ করবে না, সেটা বাংলাদেশ গভর্নমেন্ট আগে বুঝতে পারে না, এখন বুঝতে পারছে। বুঝতে পারছি? এবং রোহিঙ্গাদেরকে গণভাবে হত্যা করতেছে আরকানের মন্ডু উপজেলা, বুসিদং উপজেলা, ওখানে আরএসওর কোনো ভূমিকা নেই। হ্যাঁ, এটা হচ্ছে যে RSO Arkan army সহকারে করতেছে, এটা বাংলাদেশের গভর্নমেন্ট বুঝে গেছে। এখন হচ্ছে অ্যাকশন নেবার পালা, যার থেকে যা ডকুমেন্ট আছে সবকিছু পাঠাইতে থাকেন। বুঝাইতে পারছি? ওকে, ধন্যবাদ, ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন। আমার আর সময় নাই, আবার সময় যদি থাকে আমি ইনশাল্লাহ হাজির হব। ওকে, ধন্যবাদ। Assalamu alaikum warahmatullah. Ó, mui ekkán tuáñre hóbor hoim buli, mui ehón bazarot ni. Leo bazarot, tinno baze turu Mogorottú así. Ziyán bazarot kage kode kage home de, Mog dese, aite Mogor hátiyar walariya, aite, aite, aite gari mi dare 250 tán foijjonto goijjong bor bor gari, ekkán garir modde 50 zon, 40 zon, 60 zon illa illa. Dare, Mongdu Buzidong zadde di. Mongdu Buzidong zadde. Buzidong zadde tara nize gale hoódde, mui iyanor modde boirar tare Musolman óinore maicco zadde, endilla hoódde. Beci gari komor modde 1000 loi óibo Mog. Beci bor bor hátiyar loi zadde, hí ule zadde, Musolman óinore tui tui maribálla buli zadde, tare gale hoi hoi zadde endilla. Ami huni yo así. Etolla hone hicca manúicore lombor tombor Mongdu Buzidong yar lombor tombor táile attu gori isarot di tarare cúndor gori somoi táibar lai. Okkone hoódilla dece hóbor gathai yo noloi endilla hodún hotá hoiba. Tarfore pecán táile samma pira gore Musolman, ei zariya. Iyan ekkán zate Musolman nonde de jannan basi fare en goille, iyan ekkán behétor óibo. Mongdu Buzidongor manúic zon zodi, tuáre lombor tombor yáto tuár górot dahe duhe ta asé héilla hoile, i hóbor anatti hoiyo. Beci zadde Mog. Foila cúru Musolman. Há. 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 Baade muró uore Sorfara guñça diyé. Há. Baade lamba bil mari yá cúru goijjé, hoó aijjé sói. Yáre Malaysia, Malaysia. Há? Yáre 9 baze 14 minit mari diyé lamba bilot. Há. Toi yá duro zole ne yá baade de eta ona taha taha nozara. Inda wa añárar yián, añára bakuna guamot diyé de Mogorib nomaz fori baade. Muró uore diyé de, muró uore diyé de, Mogorib nomaz fori baade diyé de. Há, lamba bil mari diyé de 9 baze 14 minitot. Ó, te yá ki toi, lamba bil iskulor maze gura di tara mate jabodar tara accíl de, ide raki bohora guli ki faijje naki hori ki ói? Itara, dui itara binna, mokba diye, nela diye, ar oli morong gir gune. Há. Oli morong tuda asé, hon hon, ikká goille gai, ba bohora ikká goille gai, ke suda bohora ikká goille, ar kessú ikká gai. Toi giya boddaye, boddaye añáre Mogor tuma fún maijjil. Ó Rojana, Rojana nire Futiya mamu asé dua. Futiya mamur telefon to añáre kol maijjil ne? Ai to añára bokku zai maijjilam na. Há. Tuáñr bóin to gile re, tuáñr bóin gile bade, gomota accíl, añí gilam, añára bokku zai maijjilam na. Há. Tuáñr bade, gomota ture, oli mono dago, re, re, kumane de, bo, bone, re, ai, tara solba to ani na bari, añára ekzon to solba to ani na bari. Há. Te gomota tule, re, solba to, so, na mare, jere, soli, na lagile, gomota tu, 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 ta, te, tu, na, haila, te, ma, par, guri, gomota, jere, kuli, mare, mokba, jon, kuli, mare. Há. Te manu bekkún na, tui manu eto loitte, eto no duwa, tui manu tar loitte kete goro, Há. Toi itara ki bana Mokba ki bana gor fura de naki, military accíle mukabela goijje? Honikka honikka mukabela no gore, military nai, abar de añárar RSI nai, ere serot ta zon ki asé, den bole bana Mokba ki de. Bana Mokba ki, bana Mokba ki asé, Mokba ki asé, bana Mokba ki gor fura de duri ri. Mokba ki fura de, iyar ehón hono dhai nai, hono dhai nai, don dila, ore itara to ikka moli tulori ikka de, Biharor zara beci sole to. Há. Hókumot ikka, Bihar ikka hókumot de, kintu kine, ba, itara ikka, eta tura mura hoton asé, din fura diber. Ó. To iya mani motamuti bakkún baki asé, Kejjebar bazar, Kejjebayo, Kejjebayo fura dibelaiye, Kejjebar bazar fura dibelaiye. Murabor, há. Murabor, Lambabil, Sorfara. Ei sák gori hótom gori felai diri. Ó, ei hótom ói giyé, hótom ói giyé. Iya beci, iya beci, ehón uttom oinul, oinul tiyan asé Lambabil. Lambabil tur diri oin beci ya. Iya Lambabil muto ehón noiya dara diye to aijja 500 minit dhori diri zolodde. To ki Lambabil, Lambabil ki fura fara tur de oin naki ke doi mata hala hasa asé de, ikka tur de oin ya, da hode tuára. Lamba bara, Lambabilor ukora Nugobir ga, ukora Dinamotoro goro biyan tuli di cúru. Iyan tuli di cúru, ki agagura, ki agagura, fura fara agagura dibela idiri. To giya, iya maze iya, iya tor dhaka ar ko maze diba honno. Kumar de ere manúic ere honno buli hotá nai, ere añára sorfarar, sorfarar andar lota de moloro baba de, o añár tata hotila dua. Há. Iya gua se, ar gua lula da wala amare. Añára faija in ar gua lula da, u toi bara ile somo ase ba de, ende na ar gua khajo manúic ase, ende na ar manúic beci ere. Ere honno ere honno saibar isan nai, ere bohut manúic. Ó, mani motamuti ala, sorfarar de, sorfarar de, mani ki bo muro bore ar hono zaibar, hono sara mara, hono ire ar. Nai, nai, maite nai, nai. To giya ki iba telefon lombor har iba? Ka lombor? Ere diya Malaysiar lombor asé ban, asóle kut kut kettún óiye, Malaysiar lombor asé ban, 10 lombor asé ban na. Ere Bangla simor lombor ere dile ekka ki hono ba hoi jai ni. Ere, ere asi giya kut kut no ene Malaysiar lombor aiyé ban, 10 lombor asé. Ar lombor bera asé, ki asé? Toi ya, ya, lombor ibár mazé kol goille, mani zeddúr kol goille tui tolla faibo na? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken aso bái? Bála aso no? Yián to Hasbul Shabbir Baddar clip. Sibidire hamra bái sai habbar puro ulturo na maijjo. Ó dua goró bái, en dua goró. Incállah, honokka háir no táibo na, Allah háir goribo. Ó, añí ja mundum mare, Ar cúddur mui así hañri farar mare. Hóbor loi sailam aijja 10 minit age eriya. Ene tarár hotá mazé beci cúndor lager hóbor. Incállah Allah háir goríbo. Tana cúgor mariyó militeri aijja abbar goille gán hor. Añára zaminor neme ziyán asé, yían maribóre 3 baza man thaim diyé Mog bagire. Te maijjé de yían hóbor no óni aijja, lekin taráre neri zaibolla añárar bái ende hoiyé buli hor, añára musolman eriya. Te Mondhum mari udun tase, zin niki tase, ar agottu uggwá bái tase, kilibor ma hotá tara hoil, noiya musolman dariyala beggúnottu zati asé, endilla udun hotá tara hoil diya, in tase hotá. Aijja hóbor loi de hísabe beggúnor zin tase loppa zani hóbor yían. Ei Mondhum ma zin tase añára musolmanor main asé. Beggún noiya manúic beci dobos, boluwar manúic buli hor, aiccé de noiya manúic engor. Toi musolmanore bore Mog bagi tase 18 tarik foijjonto thaim diye, 18 tarikor bútore neri zaibolla hoiye. Tar mui tarare hoiye, itara juab yián diye buli, añára government zetukkun no hoó, etukkun añára no loriyum. Endilla óiye buli, lekin Moge beci e haddan asé de, niyom tase daibolla hon no far buli. Kessú kiyang goli diye. Kessúttu foicá hori nai de endilla lori sori no fare de endilla hospital zai no fare de endilla Mog asé. Mog de nai buli hore de, Mondhum mare. Asé de ino besa asé, gór duar. Hoi faro onora beggún endilla gorór hotiriya. Solele dora dora de. Ar dua goró beggún, incállah Allah háir goríbo, ze zendilla hobo houk. Zin munafekor party ókkol asé, tara tanatani beci goríbo. Madara utippa buli hoó, gura guri ari. Ítale ere more loi gil goi, loi zai bade ere Bormatti tin sair zon, só zon aiccé to muai. Te ine manúic loi zaibolla aiccé, to kemma manúic ere uggwá side no dóri, bekkún baijje baijje loi zar goi, no dóri buijjó na. Ei, añáre loi giyé, loi zai bade Buwa Garaijje, Borok Kadam mazé ere, añára yó aiccé de iskul zon así, Buwa Garaijje. Te abar ítara bát kánne, añí ki goijjí, añí uggwá hezak goittí buli ere añí ki goijjí. Ítara hoódde aró no zaile hoódde mari mari loi zaiyum de Sudanor maindor hoódde. Ere kessú dai no din beçi aiyum bade kemfor mazé. Edde bilor mazé hoódde zin maijjé añára hoódde átiyar zin nalikin nurai hoódde hín hoódde aijjó no loi zaigoi, aijjó edde bilor mazé asé engor. Buijjón né? Te añí de halot gom no dike, dur gorí aré Fanassora aigiyói goi de, buijjón né? Fanassora iya, Fanassora mazé aiyóre. Allah, tamam diriya. Asa mazé bora propaganda maincóttu zogai efan, dóñk fan, zin zore, zin zore, inore biccác no goittó, mana goró, beggúnore zanai do. Zeddúr asé, zeddúr mazé ze kemot asé, beggúnore ekká jinis san onora campaign gorí zanai do. Madara utippa buli hoó, gura guri ari. Ítale ere more loi gil goi, loi zai bade ere Bormatti tin sair zon, só zon aiccé to muai. Beca beci cúkuriya, macállah, onora voice in fúniba, fúniba de onorar opinion ore hoiba, kiyólla kessú hóbor age fice ói zagói de ba inde deri hísabe ere añátte banaite muckil ói zagói, onoratte buzán foribo, tarfore onora beggún fúno dóile buzi fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.